Gyda chyddiwyddio. Diolch yn y Tio Dduw am gyfle arall i ddod i'th di, ac i ni yn diolch am y cyfle, am bob cyfle, i ddod i addoli ac i ddyrchafu dy enw, ac i ni yn gweddio y byddwn ni yn teimlo dy bresenoldeb, tywallt ysbryd arnom ac turdyn plith, a gweithio yn ein celonau. I ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Croeso i'n noson o garolau. 2016, maen nhw'r blynyddoedd yn mynd heibio yn gyflym iawn. Fe fydd na luniaeth ysgafn ar ôl yr oedfa, drws nesaf yn y neuadd, felly os ych chi'n gallu, mae croeso chi ymuno â ni. Chi falle wedi gweld y cerdiau bach yma sydd yn rhoi gwybodaeth am ein hoedfaon. Bob dydd Sul, i ni'n cynnal oedfa bregethu yma am hanner awr wedi 3, ac mae yna gyfarfod arbennig gyda ni eto cyfnod y Nadolig a'r noswyl y Nadolig. Fe fyddwn ni'n cynnal oedfa'n hwyr iawn yn y nos am chwarter wedi 11. Felly, os ych chi ar gael, felly allwch chi ymuno gyda ni i ni gael ni chydig o garolau neges byr iawn ac yn gorffen rhywbeth fel 1 munud wedi 12. Ac felly ni'n gobeithio croesawu'r Nadolig ac yna mynd gartre i'r gwely. Felly dyna'r bwriad, ac os ych chi ddim yn gallu bod yma, yna mae bob oedfa i ni'n gobeithio yn fyw ar y we, ac os ych chi yn berson clyfar iawn yn deall y teclynau newydd yma gyda'r ffonau, chi'n gallu gosod eich ffôn symudol ar y bocs bach fan hyn, ac fe fydd yn mynd â chi syth i'r wefan lle bydd yr oedfa yn cael ei ddarlledu. Felly fydd hwnna noswyl yn Nadolig, chwarter wedi 11 fan hyn yn y capel. Ond mae oedfa gyda ni bob pnawn Sul am hanner awr wedi 3. Nawr, gen ni ddechrau'n noson o garolau drwy ganu'r carol rhif 31. Gewn ni sefyll, newn ni gael amrywiaeth o sefyll ac eistedd. Newn ni sefyll i ganu'r un cyntaf, rhif 31, welen gwawrio ddydd i'w gofio genir seilo gorau swydd. 31, gewn ni sefyll i'w chanu.
i gannu'r drydedd bennydd yna, o'n i'n meddwl am y linell Duw sy'n fodlon ynddo fe, sef yn Iesu Grist, ac o'n i'n meddwl, pan ddaw y dydd pan fydd ein hanadl olaf yn dod, ac be fydd hynny'n dod i bob un ohono ni, ac does dim un ar hawl i ddweud o fydd hynny ymhen blynyddoedd, fe all fod yn agos iawn. Ac pan ddaw y dydd hwnnw, a fyddwn ni'n gallu dweud y bydd Duw yn fodlon ynom ni. A fyddwch chi'n gallu dweud y byddai'n gallu sefyll o flaen Duw, os oes na Dduw fydd y byd yn dweud, ond dwi'n ond y ffwl sydd yn dweud nad oes na Dduw. Mae'r holl brawf sydd yn bosib. Gallwch chi ddim cael mwy o brawf am fodolaeth Duw na'r byd yma. Ac felly, wrth i ni wynebu ein creawdwr, a fyddwch chi'n gallu dweud y bydd Duw yn fodlon gyda'n hymdrech ni fyw. A byddai'n gallu sefyll na'n dweud, wel, yr holl fywyd, fy holl eiriau, fy holl nymuniadau fi, y bydd Duw yn fodlon gyda fi. Ac gallai ddweud yn sicr i chi, does dim gobeith gen i, y bydd Duw yn fodlon gyda fi. Ac does neb erioed wedi byw gellir dweud hynny, ar wahân i un. Ac dyna pam yr garol yn gorffen, Hallelujah, Hallelujah, aeth i'r lladdfa yn lle, Hallelujah, Hallelujah, Duw sy'n fodlon ynddo fe. Y mae Duw yn fodlon yn ei fab Iesu Grist, oherwydd ei berffeithrwydd ac iddo fynd i'r groes a chymryd ein cosb ni yn ein lle ni ar y groes. Wel, a fedrwch chi ddweud, y byddwch chi'n gwynebu'r dydd hynny gyda hyder, wel mae'r Cristion yn gallu, oherwydd bod Iesu Grist wedi mynd i'r groes yn ein lle ni ac wedi byw bywyd perffaith yn ein lle ni. Ond y cwestiwn yw, ydych chi'n gallu dweud bod hynny'n wir amdano chi? Does dim byd gyda ni fod yn falch amdano, ond mae Iesu Grist wedi gwneud y cyfan. Wel, ni'n gobeithio gen i drafod mwy am hynny maes o law wrth i ni ganu fwy o'r cerolau yma. Mae'r geiriau sydd yn yr cerolau yma yn anhygoel. Gewn ni ganu nesaf, Carol rhif 27, tua Bethlehem dref, awn yn fintau gref ac a ddolwn ef. Gewn ni eistedd i ganu hon. Cyn i ni ddarllen darn o'r ysgrythyr, dwi eisiau darllen darn o'r Hen Testament. Ac os nad ych chi'n gyfarwydd ar drefn sydd yn yr ysgrythyr yn y Beibl, gafodd yr Hen Testament ei ysgrifennu blynyddoedd cyn i Iesu Grist gael ei eni. Blynyddoedd, canrifoedd cyn i Iesu Grist cael ei eni. Ac trwy gydol yr Hen Testament yma yna
proffwydolaethau. Mae yna eiriau lle nath y dynion trwy nerth Duw ddweud am enedigedd Iesu Grist ac am ei fywyd o flaen llaw ac yn gwbl fanwl. Ac os ewch chi i chwilio ymhlith crefyddau'r byd i trio ffeindio proffwydolaethau fel hyn, fyddwch chi'n cael anhawster anferth, achos does dim byd tebyg i'r hyn sydd yn y Beibl. Cannoedd ar gannoedd o flynyddoedd yn ôl, gafodd y geiriau yma i ddweud am Iesu Grist. Ond cyn i ni ddarllen, dwi eisiau darllen darn bach. Rhai sydd yn dod â Brynawn Sul wedi clywed fi'n aml yn cyfeirio at y llyfryn bach yma gan ein cyfaill agos i yn America, Bob Dickey. Sgrifennodd y llyfr yma mewn Saesneg, ond na i just dweud chydig am y darn yma. Mae'n sôn am, yn yr ysgrythyr, yn y Beibl gyfan, mae yna 2,000 o broffwydolaethau. 2,000 ohonyn nhw. Ac mae yna 333 ohonyn nhw yn union yn cyfeirio at yr arglwydd Iesu Grist. Ac mae pob un ohonyn nhw wedi cael ei gwireddu. Maen nhw gyd wedi dod i fod yn wir. Cannoedd ar gannoedd o flynyddoedd, rhywun yn dweud rhywbeth am rhywun ac mae'n dod yn wir. 333 ohonyn nhw yn benodol am ddyfodiad Iesu Grist. A dyma'r tebygolrwydd i hynny fod yn bosib. Yn y byd i ni'n byw ynddi, ac mae'r byd yma a'r gwyddonwyr yn hoffi ffeithiau dydyn nhw. Maen nhw'n hoffi, falle twyllo gyda ambell i ffaith yn dweud mae ffaith yw pa mae nid ffaith yw pa mae rhyw fath o ddamcaniaeth yw ac i ni'n darganfod blwyddyn ar ôl blwyddyn bod i damcaniaethau nhw yn anghywir yn aml. Ond dyma chi ffaith ac ni ellir i wadu. Mae'n dweud i'r posibilrwydd i 50 o rein o'r proffwydolaethau i fod yn wir am un dyn, yn fanwl gywir am un dyn, mae'n rhywbeth fel hyn. 11 250 000 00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 0
11 sextillion 250 quintillion to 1. Dyna'r ffeithiau i chi i un dyn i gyflawni'r proffwydolaethau yma, a dyma, dim ond am 50 ohonyn nhw. O'n i'n sôn am 333, a dwi fy mathemateg i ddim yn mynd mor bell â hynny. Mae'n amhosibl iddo fe fod yn anwyr. Ac ar sail hynny, gewn ni ddarllen o Eseia, gafodd ei ysgrifennu canrifoedd cyn genedigaeth Iesu Grist. Eseia 7:94, mae'n darllen yr un adnod yna cyn yn mynd ymlaen i benod 9. Am hynny yr arglwydd ei hun a ddyrychwi arwydd, wele, morwyn a fydd feichiog ac a esgor ar fab ac a eilw ei enwef Emmanuel. Nawr ten, petai e dim ond yr adnod yna bydde fe'n wyrth yn ei hunan. Does dim un crefydd arall yn gallu bod mor fanwl a hyd yn oed enwi'r person ac i forwyn. Eseia 9:2 ymlaen. Y bobl a rodiasant mewn tywyllwch a welsant o leini mawr, y rhai sydd yn aros yn hir cysgod angau y llywyrchod goleini arnynt, amlheuais dy genhedlaeth, ni chwanegais lawenydd, llawanychasant ger dyfron megis y llawenydd, amser cynheuaf ac megis y llawanychant wrth rannu ysbail, canis drylliaist iau ei fai chef, a ffon ei ysgwyddef, gwialen ei orthrymwr megis y nydd Midian, canis pob cad yr hyfelwr sydd mewn trwst, a dillad wedi trybeiddi mewn gwaed, ond bydd hwn trwy losgiad a chynid tân. Canis bachgen a aned i ni, mab a roddwyd i ni, a bydd y llywodraeth ar ei ysgwyddef, a gelwyr ei enw ef rhyfeddol, cynghorwr, y diw cadarn, tad tragwyddoldeb, tywysog tangnefedd, a helaethrwydd ei lywodraeth a'i dangnefedd, ni bydd diwedd, ar orseddfa Dafydd ac ar ei frenhiniaeth ef i'w threfnu hi ac i'w chadarnhau a barn ac a chyfiawnder o'r pryd hwn a hyd byth, sel arglwydd y lluoedd a wna hyn. Ac yma yna gannoedd o gyfeiriadau tebyg. Fe fiadwch chi ffeindio adnodau yn yr holl ysgrythyr yn cyfeirio am yr arglwydd Iesu Grist. Does dim hyd yn oed eisiau ni fynd i'r Testament Newydd, lle mae'r Iesu Grist wedi cael ei eni. Mae e gyd fyna yn yr Hen Testament, ond pan i chi'n dod i'r Testament Newydd, i chi'n gweld mae'n cael ei wireddu. Ac eto,
mae'r byd yn anwybyddu'r ffeithiau yma. A falle bod rhai yma ddim wedi sylweddoli pa mor rhyfeddol yw y gwirioneddau yma yn yr ysgrythur. Wel, gen i ganu carol arall, ac mae'r garol yma yn un arbennig iawn. Mae blwyddyn yn amser rhyfedd, ond yw gymaint sydd yn gallu digwydd mewn blwyddyn. I ni yn dlotach heno yma, wedi colli 2 o'n plith do. Ni wedi colli organydd, ni'n cofio llynedd y trafferth i gyrraedd yma ac yn cyrraedd yn hwyr ac methu dod oherwydd yr holl traffig ar y traffordd, ac pwy fydde meddwl ymhen blwyddyn na fyddai gyda ni mwyach, ac yna bu fy nhad farw chydig wythnosau yn ôl, ac iddo fe ysgrifennu'r carol yma yn arbennig ar gyfer y llyfryn yma, dim ond ychydig o flynyddoedd yn ôl. Ac eto, y ddau ddim gyda ni, ond o'n i'n meddwl, nad ydynt gyda ni, ond mae'r carol yma'n disgrifio beth sydd yn wir ohonyn nhw. Ces olwg ar fy Iesu yn wyneb cariad Duw. Nawr, fe gafon nhw olwg ar yr Iesu yn wyneb cariad Duw tra'r y ddaear. Ond nawr, heno yma, dyna chi noson o gorolau yn y nefoedd, mae yna olwg ar yr Iesu na welir erioed o'r blaen ar y ddaear, mae ffydd wedi troi yn olwg. Felly gewn ni ganu'r carol yma, gewn ni sefyll i'w chanu hi. Rhif 4, ces olwg ar fy Iesu yn wyneb cariad Duw, gweld dyn yn ei drieni, heb obaith am gael byw. Rhif 4, gewn ni sefyll i'w chanu.
Os welwch chi ar yr bennill olaf, a dyma sydd mor bwysig. A popeth i ni'n disgrifio fan hyn am ddyfodiad Crist ac am ei farwolaeth ac am iachawdwriaeth ac am sicrwydd bywyd tragwyddol, yma'r ail rhan o'r bennill olaf wrth gredu yn ei heiddiant pechadur a gaif iawn. Wrth gredu. Does dim ffordd arall. Os na fedrwch chi ddweud bod na brofiad wedi bod, a fod y profiad hwnnw yn gallu disgrifio derbyn rhodd o ffydd i gredu yn heiddiant Iesu Grist, yna nid ffydd Gristnogol sydd ganddoch chi. Falle bod rhyw grefydd ganddoch chi, a falle bod na rhywbeth yn cyfeirio at y ffydd Gristnogol, ond nid y ffydd Gristnogol sydd yn y Beibl. Achos i fod yn eiddo i'r iachawdwriaeth yma, mae rhaid bod wedi profi hyn wrth gredu yn ei heiddiant pechadur a gaif iawn, yn canmol mab mewn moliant o ryfedd ddrud brynhawn. Wel, gen i ganu Carol rhif 19, cyn i ni cael ein hael ddarlleniad ni. Carol rhif 19, mae'r nos yn ddu a gwynt nid oes un seren sy'n yn ef, a nynau'n croesi maes a bryn i'r fan y gorwedd ef, holl obaith dyn yw ef. Carol rhif 19, gen i eistedd i ganu hon. Droiad air diw yn Efengil Matthew yr ail benod. Chi'n darllen y 12 adnod cyntaf yn y penod hynny. Matthew penod 2, a dachrau'n yr adnod cyntaf. Clywed air diw. Ac wedi genio'r Iesu ym Methlehem, Judea, yn yddiau Herod Frenin, weledoethion a ddeithant o'r dwyrain i Jerusalem. Gan ddywedyd, pa le y mae'r hwn a anwyd yn frenin yr Iddewon. Canis gwelsom ei serenef yn y dwyrain, a deithom i waddoli ef. Ond pan glybu Herod Frenin, e fe a gyffroiwyd
a holl Jerusalem gydag ef. Ac wedi dwyn ynghyd yr holl archorffeiriaid a'r ysgrifenyddion y bobl, fe a ymafonydd a hwynt, pa le y genid Crist. A hwn a ddywedasant wrtho ym Bethlehem, Judea, canes felly yr ysgrifennwyd trwy'r proffwyd, a thithau Bethlehem, tir Juda, nid lleiaf wyt ymlith tywysogion Juda. Canes ohono ti y daw tywysog, yr hwn a fe geilia fy mhobol Israel. Yna Herod wedi galw y doethion yn ddirgel a'i holodd hwynt yn fanwl am yr amser yr ymddangosau y seren. Ac wedi ei danfon hwy i Bethlehem, fe ddywedodd, ewch ac ymafynnwch yn fanwl am y mab bychan. A phan gaffwch ef, mynegwch i mi, fel y gallwy fynnau ddyfod a'i addoli ef. Hwythau wedi clywed y brenin a eithant, ac wele y seren, a welsant yn y dwyrain, a aeth o'i blaen hwy, hyd oni ddaeth hi a sefyll goriwch y lle yr oedd y mab bychan. A phan welsant y seren, llawen achasant a llawenydd mawr dros ben. Phan ddeithant i'r tŷ, hwy a welsant y mab bychan gyda Mair, ei fam. A hwy a sarthiasant i lawr ac ei haddolosant ef, ac wedi agored ei trysorau a offrymasant iddo anghregion air a thys a mir, ac wedi ei hrybyddio hwy, gan ddiw trwy freuddwyd, ni ddechwelent at Herod, hwy a eithant drachefn, i'w gwlad ar hyd ffordd arall. Amen. Bendythiad yr arglwydd darlleniadau air. Dwi'n ymddiheirio nad oes na galendre yma eleni ar eich cyfer chi. Maen nhw yma yng Nghaerdydd, gyrraeddon nhw ddoe, ac am ryw reswm ni roddon nhw i'r cymdogion. Yn dweud, doedd neb yma, felly wrth nhw cael ei wrth nhw gyrraedd, nhw wedi mynd nôl yn syth i'r lle bynnag maen nhw'n cadw'r pethau dros nos, felly ffonio neithiwr a dweud, gewch chi drial to heddi, cos nad ydyn ni mewn, newch chi fynd â fe rhif. Drws nesa, nes bod rhywun mewn. Cyrraedd gatre eto heno ac rhyw neges bach yn dweud, doedd neb na. Wel, o'n i'n gwybod doedd neb yn mynd i fod na, ac am ryw reswm maen nhw wedi mynd ar calendre nôl unwaith eto, ac maen nhw'n mynd i ddod yn y bore fori. Wel, braidd yn hwyr bore fori, ond fe fydda nhw gyda fi, falle bydd hwnna'n rhyw fath o cyfle i chi ddod yma, falle Pnawn Sul, neu unrhyw oedfa arall, a fe gewch chi nhw os na, fyddwch chi'n gallu gadewch fi wybod na anfon y calendar i chi. Maen nhw'n rai arbennig, mae'r adnodau arnyn nhw yn hyfryd, felly gobeithio bydd nhw yma y fori, ond yn anffodus dyn nhw ddim gyda ni eleni i ddosbarthu i chi. Iawn, gen i ganu carol arall, rhif 2. Gen i sefyll i ganu hon ar gyfer heddiw'r bore yn faban bach, Yn cael bod eisiau sefyll i ganu hon, does? Pawb i roi ymdrech fawr i ganu hon, hyfryd, carol arbennig arall, geiriau rhyfeddol. Y dôn dwi'n hoffi yw'r un ni'n mynd i ganu nawr. Dwi'n cymryd bydd pawb yn gyfarwydd ar dôn yma. Fydd y mwyafrif dwi'n credu sydd yn Gymreig o leia yma yn gyfarwydd ar dôn, ond gewn ni trial ein gorau. Tôn hyfryd, geiriau arbennig. Rhif 2 gen i sefyll i'w chanu. Amen.
allan o 10 am y canu, ond beth allwch chi roed am y geiriau? Rhyfeddol yw'r geiriau yma gyd, a byddwn ni'n gallu bod yma trwy'r nos yn siarad am bob un pennill. Ond falle'r y ddwy bennill olaf o dacwr oen mewn dalfa ein mwyn, y nesgyn pen calfaria ein mwyn. I ddioddef dwyfo loesion ar ben y groes rhwng lladron, y bicell fain a'r hoelion, ein mwyn, a cholli gwaed ei galon ein mwyn. Ac eto, mae'n sôn fyna am y bicell fain a'r hoelion ac yn y blaen, ac pan i chi'n meddwl am erchylltra marwolaeth ar groes, ond mor erchyll yw dwi'n ddim byd, achos mae yna lawer wedi cael ei croeshoelio. Dyw'r groes, erchylltra'r groes, dim dyna beth sydd yn neud yr ymddangosiad Crist ar y ddaear yma i enedigaeth gwirthiol yn arwain at y groes. Nid y darlun ofnadw hynny sydd yn sefyll allan. Ar y groes, fe fuodd Duw y Tad tywallt ei holl ddigofaint ar ei fab. Dyna oedd y gosb, dyna oedd y boen. Mae'r hoelion yn erchyll ac mae'r goron ddraen yn erchyll, a'r gwaioffon yn erchyll, a'r gwaed yn llifo'n erchyll. Ond y darlun fwyaf erchyll yw i Iesu Grist gymryd y gosb. So chi'n meddwl beth yw cosb un pechadur? Ond yna lluosogwch yna ar holl blant yr arglwydd, yr rhai oll sydd wedi derbyn maddeuant pechodau. Yr holl bobl yna, yr gosb y mae pob un o'n nhw'n ei heiddi, fe gymerodd Crist y gosb ar y groes. Nawr, dydyn ni ddim yn deall beth yw hynny. Amhosibl i ni deall erchylltra beth yw hynny. Ond yr boen ddioddefodd ar y groes, nid dim ond yr corfforol, ond yr colledigaeth tragwyddol. Ac yna, yr elfen o frys yma sydd yn y bennill ola. Ydych chi rioed wedi meddwl bod noson y Gorolau yn rhywbeth hanfodol? Bob oedfa pnawn di Sul, bore a nos yn hanfodol. Bob cyfle ni'n cael mae'n hanfodol. A'r rheswm mae'n hanfodol yw mae bywyd pob un yn dod i ben. Ac mae rhai yn cael rhybydd am y diweddglo. Maen nhw'n cael amser i baratoi ac yna ddim yn gwneud y mwyaf o'r cyfle hynny. Ond mae yna lawer iawn dydyn nhw ddim yn cael amser i baratoi. Ac maen nhw'n cael eu taflu dragwyddoldeb mewn amrantiad, mewn eiliad, falle mewn car, awyren, i ni'n clywed y pethau yn dro ar ôl tro yn dydyn ni. Pobl sydd yn cael eu daflu o'r byd yma i dragwyddoldeb. Ac felly, dyma pam mae'r carol yma mor arbennig. Am hyn bechadur brysia fel yr wyt. Peidiwch a trio gwella'ch hunan. Fedrwch chi ddim gwella'ch hunan yn ddigon da. Dewch fel yr ydych. Am hyn bechadur brysia fel yr wyt. I mofyn am y noddfa fel yr wyt. I tir y gorwyd ffynon. A ilch dy glwyfau dion. Fel eira gwyn yn salmon. Fel yr wyt gan hynny tyrd yn brydlon. Fel yr wyt. Chyma mae yna flwyddyn arall, 2016. Blwyddyn arall di mynd ers i ni ganu'r Carolau. Mae Duw yn ei drigaredd wedi caniatáu i chi fod yma eto. Ond a fyddwch chi'n cael blwyddyn arall yw'r cwestiwn. Os na chewch chi, a ydych chi'n barod i gyfarfod a Duw. Wel, mae yna elfen o frys yn y pethau hyn. Mae gadewch i ni ganu Carol rhif 26. 26. Dwi ddim yn siŵr yn y dair nesaf pa un yw fy ffefryn ni. Mae hon yn ffefryn pan dwi'n canu hi, ac wedyn dwi wedi ffeindio fy ffefryn rhif 26 yr un nesaf, 24 yr un nesaf. Ac wedyn ni fyddai'n ffeindio ffefryn olaf sef 15, a mae'r dair olaf yn rhyfeddol. Ond 26 i ni'n canu nawr, a mae rhaid eistedd i ganu hon, siair gwynt. Ac yna canolbwyntiwch wrth i ni ganu y bennill olaf yn sôn am yr Iesu yn agosau at y groes a'r hyn sydd yn ei wynebu fe. O 26 gen i ganu hon ar ein heistedd. Hey!
War, rhif 24, peiriad y gweithio. Mae yna rhywbeth am ganu Cymraeg yn does na. Siwr o fod i ni'n enwog ar draws y byd am ein canu ni fod. Ac y mae gwrando ar corau Cymreig yn rhywbeth werth i chlywed. Ac pam bod hynny'n wir? Wel, siwr o fod lot o'r ysymau. Ond mae yna rhywbeth am yr iaith Gymraeg, a petawn ni'n darllen hon, neu cael rhywun sydd gyda yr gallu i ddarllen, bron iawn byddwch chi'n gallu dweud mae'n swndio fel can wrth i ddarllen. A dyna falle sydd yn gwneud cerddi Cymreig mor anhygoel, canrifoedd o gerddi Cymreig ac emynau Cymreig. Ac mae gwrando rhywun yn ei darllen nhw yn ddigon. Wel, pan ni'n darllen hon, mae yna rhywbeth am y darlleniad, y geiriau, y ffordd maen nhw wedi cael ei gosod, mae yn soniarus i glywed ac i ddarllen. Ond wrth ddarllen y geiriau hefyd, mae'n rhyfeddol. Carol rhif 24, rhwng foliant o'r mwyaf i ddiw y goruchaf am roi fab a nwylaf yn blentyn i fair, i gymryd ein natur a'n dyled a'n dolir i'n gwared o'n gwewyr aniwair. Dyna chi eiriau. Ac mae mor bert, ac mae'r dôn yn bert hefyd. Wel, gen ni ganu hon, gen ni sefyll, dwi'n credu bod ni'n sefyll i ganu hon, ydyn? Sefyll i ganu Carol rhif 24. Wel, cyn i ni ganu'n Carol Olaf, mae gen i neges byr. Dweud neges byr, well i fi tynnu fe oriau o'r bant i wneud siŵr bod e'n fyr. Os yna lle saff i ddal hwnna. Wel, i'r rhai o'ch chi sy'n nabod ni fel teulu ac yn nabod fi, ac mae'n cymryd tipyn amser i fi drefnu gwyliau teuluol.
A dwi ddim yn licio trefnu y gwyliau o gwbl. Mae'n lot o waith. Fel arfer, i ni'n trio trefnu rhyw le falle lawr yn Ffrainc. Ac i rywun sydd heb lawer o Ffrangeg ac erioed wedi cael llawer o Ffrangeg, mae'r ychydig sydd gyda fi'n ddigon i archebu paned o goffi a gyda gacen Ffrangeg hefyd, ac mynd lawr ac yn llwyddo i gael y peth yma. Ac yn anodd iawn i drefnu gwyliau ac trio ffeindio lle a bwthyn neu lle i cael y pabell neu beth bynnag. Ac oherwydd bod yn gymaint o waith, dwi'n i adael etan y funud ola bob tro. Mae'r trefniadau yn anodd. Mae'n gwneud siŵr bod pawb ar gael. Ac yna, goffa ffeindio rhywle, goffa ffeindio ffordd draw a gweithio'r daith lawr ac lle ni'n mynd i aros ar y ffordd lawr. A'r holl beth yma swiriant, mae gymaint o bethau sydd eisiau gwneud ac yn meddwl, wel, dwi eisiau gwneud yn siŵr bod ni'n cyrraedd rhywle sydd ddim yn rhy bell o gaffi achos dwi'n eisiau dreifio, gyrru'r car yn bell. Gymaint o bethau, mae yna gymaint o bethau, bocsys sy'n rhaid fi dicio ar gyfer gwyliau. Dwi eisiau rhywle lle allai nofio, lle allai cael paned o goffi a mwynhau ac ymlacio. A ddim gormod o yrru ar ôl cyrraedd na. Os dwi wedi gyrru 24 awr, dwi ddim eisiau gyrru dim mwy ar ôl cyrraedd. Wel, llynedd o eleni, haf yma sy'n newydd bod, o'n ni wrthi. Mis Mehefin, dwi'n credu, oedd hi dal ddim wedi trefnu gwyliau haf. Mae rhaid i ni drefnu gwyliau haf. Ac felly noson yn eistedd yna, fy chwaer yna gyda ni ac yn dweud, wel, pam na newch chi fynd i Roeg? Pam na newch chi fynd i rhywle felly? Dwi'n mynd ac chi'n gallu cael pecyn wedi drefnu i chi. Ac oedd hi wedi dweud beth oedd y gos, oedd yn swnio fel, beth oedd hi'n adio fel am, bod yn rhatach na beth oedd hi'n wneud yn mynd lawr i Ffrainc. Wel, mae hwnna'n swnio'n dda. A na gyd sy'n rhaid chi wneud yw pigo'r ffôn i fyny a siarad â rywun ar ochr arall y ffôn ac maen nhw'n wneud popeth i chi. Ac wel, just y peth, dwi'n ni drio le. Felly dyna ble roeddwn ni noswaith nesaf, mi roeddwn ni ar ôl ysgol yn dod gatre ac yn eistedd lawr. Ac o fewn tua 10 munud, mi roeddwn ni wedi trefnu'r holl wyliau. Mae'n 10 munud. Siarad y fenyw yma, dwi'n dweud, mae yna le i chi, i 7 ohono ni, mewn lle o'r enw Creta, un o'r ynysoedd. Ac mae hwnna'n swnio'n hyfryd. O'n i tipyn bach yn bryderus pan o'n i wedi mynd i'r wefa nad oedd llun o'r ystafelloedd. O'n i'n meddwl, hwnna'n pryderu fi tipyn bach. Byddech chi'n meddwl byddai'r wefan yn dangos llun o'r stafell wely. Ac yn meddwl, wel, na i ddim poeni gormod am hwnna, achos mae allan o nwylo i nawr, dwi wedi ymddiried bod pobl yma mynd i drefnu'r gwyliau fy nghyfer i, popeth yn iawn. Ac, wel, drefnon ni iawn, 7 o'n ni, mynd i Lundain i ddal y wyren, hedfan draw, cyrraedd oriau man y bore, ac yna'n cael cyfnod o wyliau, ac yna y wyren bws yn mynd â chi o'r maes awyr i'r lle chi'n aros, ac yna pan ddiwedd y gwyliau, pigoch chi lan yn mynd â chi'n ôl, popeth wedi trefnu ni, o dim eisiau fi trefnu bws hyd yn oed. Oedd hwn yn ardderchog, hyfryd, ac o'n i'n meddwl, iawn, a 10 munud gymerodd roedd fy cyfeiriad e-bost, a dydy fe bostio, gyfeir na i anfon e-bost i chi gyda'r manylion, a dyna ni, a tia mis cyn i chi fynd fe fydd y tocynnau'n cyrraedd. Popeth yn iawn. Ac o'n i dal tipyn bach yn bryderus. Dwi ddim wedi gweld llun o'r stafell lle fyddai'n aros. Beth fydd e fel? Oes na fath le? Dwi ddim wedi clywed am y cwmni yma o'r blaen. Dwi'n rioed wedi clywed amdano o'r blaen. Ac fe, wrth fynd i'r ysgol y bore wedyn ni sôn am y peth yn dweud, beth yw enw'r cwmni awyrennau? Dweud si, neb wedi clywed am y cwmni awyrennau. Ac ni jyst yn poeni tipyn bach. Ond pawb yn dweud, ti'n un sy'n poeni llawer am y peth yma. Paid a phoeni, bydd popeth yn iawn. Wel, o'n i'n meddwl, oedd mis yn dod cyn, dim rhaid fi aros yn hir, a 2 wythnos cyn y gwyliau, o dim tocynnau di cyrraedd. Felly, ffonies i'r bobl lan, esgusodwch fi wrth gwrs yn Saesneg, o'n i'n dweud, does dim tocyn wedi cyrraedd, ac fe ddwedwch chi fedd yn dod mis cyn y gwyliau, ac o'n i'n siŵr bod rhyw gwmni sydd yn twyllodd rhain, falle wedi cymryd ein harian ni, ac mynd i redeg i ffwrdd rhywle, mynd ar gwyliau hunan. Ac dwedodd hi, na, does dim tocyn yn dod. Sa'ch chi'n cael tocynnau? Na gyd sy'n rhaid i chi wneud yw mynd i fyny i'r maes awyr ar y dydd a dweud beth yw rhif yr awyren. A dangos eich pasbort.
Na, sa'i rioed wedi clywed am y fath beth o'r o blaen. Rhif, just dweud rhif wrthyn nhw. Dim un o dangos dan o bapur iddyn nhw. Rhif? Wel, oce, o'n i'n meddwl, ys chi'n dweud, o'n i yn dweud wrth y teulu tipyn bach, ond o'n i ddim yn dweud wrth nhw faint o'n i'n poeni, falle mae hwn yn wers, falle mae nhw'n dechrau sylweddoli nawr, faint o'n i'n poeni. Felly oedd y dydd yn dod, o'n i wedi dal bws i fynd i Lundain, ac o'n i'n poeni'r holl ffordd. O'n i'n dechrau meddwl, sut ni'n mynd i drefnu hwn ar ys i? Wel, fi'n credu nes i ddweud os na fydd hwn yn gweithio, newn ni weld os na rhyw wyliau chep rhywle arall. Fe ewn ni rhywle lle mae yna bwll a hael. Ewn ni rhywle. Ac felly dyna beth o'n i'n dweud, ac o'n i'n cyrraedd Gatwick. Ac sa'i wedi bod i Gatwick, sa'i'n gwybod dwi erioed wedi bod i Gatwick o blaen, ac es i trwy'r drysau, a dyna chi ryddhad, pan weles i'r ddynes yma, yn ei gwisg glas, a rhyw bag dros fyna'n edrych just y peth, croesawu pobl yn barod am ei gwyliau, ac o'n i'n gweld hi'n dweud, i'r dde, i'r chwythiau, mae chywyren chi fyna, a des i lan, ac oedd yr enw, yr peth gen i ar ddarn y bapur, a des i, this is it, this is the number. A dwedodd hi, yn Saesneg, ond fe dwedodd hi hyn, sa'i rioed wedi clywed am y maes awyr na'r blaen, sa'i wedi clywed am yr awyren na'r blaen, ac hon oedd y fenyw swyddogol. Hi oedd yr un oedd yn gwybod ble oedd bob awyren, ac oedd hi erioed wedi clywed am y cwmni mae'r blaen. Allai ddweud oedd chi. Nes i ddim llywygu, ond ath yng nghalon i syddo. Na, mae e'n wir, does dim fath cwmni'n bodoli. Dyw hi ddim wedi clywed, os dyw hi ddim wedi clywed. A fe welodd hi fi mynd chydig bach yn wyn, ac dydodd hi, ond cer draw fyna at y ddesg, a falle fydden nhw'n gwybod. Wel, oce, so hoffa fi, nes i, oswch chi fyny yna, fe sortau fy mas nawr, draw a fi at y ddesg, a oedd ciw hir, ciwio, o digon amser dynnu, o digon amser. A es i lan ar y ciw, es i lat y ddesg, a dwedodd i, dyma fe, a dwedodd i, ie, fe ddaw e lan mewn 2 awr. Mae ar y ffordd, maen nhw'n parcio, maen nhw'n sortio un am mas, mae yna awyren, ac mae yna lle i chi yn Creta. Ac allai ddim dweud wrthoch chi, y ryddhad, yr eiliad hynny, a'r fwy o ryddhad pan o'n i'n eistedd ar yr awyren, ac hyd yn oed fwy byth pan gyrraeddon ni Creta a bod na fath William bodoli ni. Roedd yr ryddhad. Ac o'n i wedi bod yn poeni amdano fe'n dawel bach am 6 wythnos, achos o'n i erioed wedi bod ar becyn gwyliau tebyg, o'n i erioed wedi cael rhywun yn trefnu fe i fi, ac pan ddwedodd y fenyw swyddogol, doedd hi erioed wedi clywed am y cwmni yma o'r blaen. Ond o'r diwedd yn cyrraedd. Wel, chi'n gwybod beth? Mae taith yr unigolyn wrthyn nhw ddod i fod yn Gristion yn rhywbeth tebyg iawn i hynny. Mae'r Beibl yn dweud yn eglur fod pob un ohono ni wedi cael ein genu'n bechaduriaid ac nad oes dim un Cristion wedi cael ei enu'n Gristion. Dyna beth mae'r Beibl yn ei ddweud. Dyw'r Beibl ddim yn dweud bod chi'n Gristion oherwydd bod chi'n byw yng Nghymru neu yn Israel neu yn unrhyw wlad. Ddim yn dweud y fath beth. Does neb yn cael ei enu'n Gristion. Does neb yn cael ei fagu'n Gristion. Falle bod chi'n cael beth yw yr ffurflenni yna, maen nhw'n anfon bob 10 mlynedd, a chi'n cael bocsys yn dweud pa grefydd i chi, a chi'n ticio'r bocs Cristion, oherwydd bod chi yn dweud bod chi'n Gristion yn yr ystyr eang o'r gair. Ond mae'r Beibl yn dweud nad oes un person yn Gristion o enedigaeth. Mae'n dweud bod rhaid i bob un ddod yn Gristion rhywbryd yn ei bywyd nhw, a bod chi'n gwybod pryd eithaf chi'n Gristion. Hynny yw, diwrnod neu cyfnod. Mae'n gyfnod o amser, falle chi'n gallu dweud gynt nad oeddwn i'n Gristion, nawr mi rydw i'n Gristion. A gallai hwnna fod dros gyfnod o fisoedd, ond i chi yn gwybod, o'r blaen doeddwn i ddim, ond nawr mi rydw i. Mae yna daith i ddod yn Gristion. I bob un sydd yn Gristion go iawn, nid yn y Cristion fel mae Cymru yn ei alw, mae hwnna'n derm sydd yn anysgrythurol, dwi ddim yn feibled, dwi ddim yma yn y Beibl. Ond y Cristion sydd yn y Beibl, mae yna daith, mae yna brofiad arbennig. Rhaid eich geni chi drachem. Mae yn ail enedigaeth.
mae yn rhywbeth ysgytwol sydd yn digwydd ac mi rydych chi'n gwybod fod e wedi digwydd i chi. Felly gai ofyn i chi, pryd eithwch chi'n Gristion? Pryd oedd e? Fi'n cofio rwy'n yn gofyn i fi, a fydden ni'n gallu rhoi tystiolaeth, os oedd gen i tystiolaeth, ac oedd hwnna wedi gwylltio fi. Fi? Ac o'n i'n gwybod beth o'n nhw'n golygu, ond eto gyd, ac o'n i'n cytuno dyn nhw, ond o'n i'n grac achos yn meddwl, fi? Mae rhaid i fi ddweud pryd ddes i'n Gristion? A hefyd, dyw e ddim yn golygu pryd nes i ddewis dod yn Gristion. Mae e'n rhyw brofiad o Dduw. Nid fi'n neud rhyw benderfyniad dwi'n mynd i ddilyn y ffydd Gristnogol yw. Ond i gyrraedd y pwynt o bod yn Gristion, mae yna daith o geisio ac o chwilio. Chi'n modd i ni wedi cael y darlleniad am y doethion, ac fe ddeithon nhw o'r dwyrain, ac fe wnaethon nhw ddilyn seren. Mae yn wirthiol yn diwe. Sut bod seren wedi ymddangos? Mae yn wirthiol. Os nad ych chi'n credu mewn gwirthiau, eto gyd mae hwnna'n rhyfeddol, achos mae gwirthiau'n digwydd. Mi roedd na seren wedi ymddangos, ac roedd yn arwydd o cael i'r doethion yma. Roedden nhw trwy ras Duw. Sut roedden nhw'n gwybod, falle rhyw ymwybyddiaeth, ond yr oedd Duw wedi rhoi ar eu cylonau nhw, mae'r seren yma yn rhywbeth arbennig iawn, yn cyfeirio ac yn eu harwain nhw at y Meseia, mab Duw. Roedden nhw'n gwybod hynny. Yr oedd Duw wedi peri bod na ymwybyddiaeth yma gan y doethion. Ond ych chi'n sylwi, mae yn yr ail adnod o Matthew Pennod 2, mae'n dweud hyn. Pa le y mae'r hwn a anwyd yn frenin yr Iddewon, canis gwelsom ei seren ef yn y dwyrain, a deithom i waddoli efo. Maen nhw'n gofyn, pa le y mae'r hwn a anwyd yn frenin yr Iddewon? Maen nhw'n dilyn y seren, ond dyn nhw dal ddim yn gwybod ble mae'r baban. Maen nhw dal ddim yn siŵr. Maen nhw'n dilyn, maen nhw wedi bod yn ifydd, maen nhw wedi ceisio, ond dyn nhw dal ddim yn siŵr. Efallai bod yna rai yma sydd ar y daith o geisio bod yn Gristion. I chi yn gwybod am yr arglwydd Iesu Grist ac yn gwybod am y ffydd Gristnogol, i chi wedi clywed am y ffordd o ddod i gredu, chi wedi clywed, os i chi wedi dod i noson y Gyrolau, chi wedi clywed yn y noson y Gyrolau. Os i chi'n dod ar Prynhawn Sul, i chi wedi clywed ar Prynhawn Sul. A chi wedi clywed bod na faddeuant i bechodau i ni wedi i'w wneud. I chi wedi clywed am hyn, ac falle bod eich pechodau chi'n pwyso'n drwm arnoch chi, a chi'n teimlo'n euog, ac i chi'n ymwybodol efallai bod yn rhaid cyfarfod â Duw rhyw ddydd, ac os gorfod cyfarfod â Duw rhyw ddydd, beth os ych chi'n sefyll o'i flaenau yn eich pechod chi, ac efallai bod hwn yn pwyso'n drwm arnoch chi. Beth os fi Duw yn dweud, mae rhaid i ti dalu am y pethau drwg hynny ti wedi feddwl a wedi wneud, am yr hunanoldeb, am y balchder, ac i chi'n dechrau poeni am y peth. Ac i chi wedi clywed bod posib cael heddwch gyda Duw am y ddeiant, ond i chi dal ddim yn gwybod ble a sut i'w gael. Chi ddim yn siŵr sut fedrwch chi gael e. Mae rhai pobl yn crwydro o gapel i gapel, o grefydd i grefydd, o athroniaeth i athroniaeth, ac yn mynd o bleserau i bleserau, ond dyn nhw ddim yn gallu dod o hyd i'r heddwch nac i bwrpas bywyd. Dyn nhw ddim yn gallu ffeindio fe. Ar y taith yma, dyn nhw ddim yn gallu ffeindio fe. Ac maen nhw wedi trio lot o bethau. Chi'n meddwl pan o'n i'n aros i fynd ar yr awyren, wythnosau cyn mynd, ac o'n i'n meddwl ac yn ffonio'r pobl lan i checio ac yn poeni am y peth. Ond, beth oedd yn wir oedd, mi roeddwn ni ar y llwybr iawn i gyrraedd pen y daith, mi roedd y tocynnau'n iawn. Ond tan fy mod i yno, mi roeddwn ni'n poeni. Ac yna pan glywes i'r ddynes yn dweud oedd hi ddim wedi clywed, dyna chi siom. Dyna chi siom ges i pan weles i'r fenyw yn dweud, o'n i'n meddwl bydd y hon yn neud fi ddim yn well. Ac o na siom. Chi'n meddwl beth, mae'n debyg iawn i'r rhai pobl sydd yn ceisio Iesu Grist. Mae rhai wedi ceisio Iesu Grist am gyfnod ac wedi cael ei siomi ar y ffordd. Fe nes i weddio i Iesu Grist a nath e ddim ateb i. Fe nes i ddarllen ei Feibl a nath e ddim helpu fi. Fe nes i'r capel a nath e ddim byd i fi. Fe nes i drio fy ngorau a dwi e ddim yn ei fi deimlo'n well.
Ac felly chi'n meddwl dyw'r Efengyl ddim yn wir wedi'r cyfan? Dwi wedi troi cefn allech chi ddweud, dwi ddim eisiau dim i wneud, ond dwi wedi cael fy siomi dro ar ôl tro gyda'r Efengyl, ac dwi ddim yn ateb y problemau sydd gen i. Mae y mor anodd darganfod, ac falle bod chi'n nabod pobl sydd wedi derbyn y ffydd i gredu ac i bwyso ar yr Iesu, ac wedi cael y sicrwydd ei bod nhw'n Gristnogion. Ac chi'n gweld, dwi wedi trio, a dwi ddim wedi cael e, ac felly rhaid nad yw e'n wir, ac chi wedi cael eich siomi. Falle roedd y doethion yn teimlo felly, dwi ddim yn gwybod os hawl da fi ddweud hyn hyd yn oed. Efallai pan ddwedon nhw, pa le y mae'r hwnna anwyd yn frenin yr Iddewon, dwi ddim yn credu roedden nhw'n ame, achos roedden nhw'n gwybod. Roedden nhw'n gwybod bod yn dod, eisiau gwybod ble oedden nhw. Ond ar y ffordd, bydde wedi bod yn anodd iddyn nhw ffeindio, achos yn y dydd fydden nhw'n mynd i gweld y seren. Falle bydden nhw'n gymylau yn yr awyr. Oes na adegau, efallai bod chi wedi ceisio rhywbeth i ffeindio pwrpas i fywyd, a chi methu gweld, chi'n mynd gallu deall, a chi ddim yn gwybod ble nesaf i droi. Ac fel y doethion, mae yna ragluniaethau. Duw yn arwain y ffordd i chi. Chi'n gwybod, mae rhagluniaeth Duw, sef rhagluniaeth yw pan mae Duw yn trefnu pob dim. Pob peth sy'n dod ar eich traws chi, digwyddiadau. Pob peth, pobl chi'n cyfarfod yn nhw. Y mae Duw yn rheoli pob dim. A chi'n gwybod beth, yr oedd y doethion, yr oedden nhw'n gweld rhagluniaeth Duw yn trefnu'r seren arwain y ffordd i aros, arwain y ffordd, yr holl ffordd i'r baban Iesu. Mae'r un peth yn ein bywydau ni, mae rhagluniaethau Duw yn arwain y ffordd i chi i ddod i gredu. Falle bod yna sawl achlysur sydd yn peri chi feddwl, yn peri chi geisio, falle bod yna ddigwyddiadau trist wedi dod ar eich traws chi, sydd wedi peri i chi wrando tipyn bach mwy i ddarllen gair Duw, falle i geisio i weddio, falle bod rhaid o'ch chi wedi gweddio. Bod digwyddiadau wedi dychryn chi, falle bod chi wedi dod yn agos i rhyw ddamwain erchyll, ac falle bod hwnna wedi wneud i chi feddwl mwy. Rhagluniaethau Duw yn arwain y ffordd i chi. Ond un beth sydd yn arbennig, a un peth i ni'n gwybod fel ffaith, rhyw sut neu gilydd i chi yma heno. Yn rhagluniaethau Duw i chi yma. Doedd dim ffordd i ni gallu dweud pwy oedd yn mynd i fod yma heno, a pwy sydd yn mynd i wrando ar y we heno, a falle fori neu wythnos nesaf. Dydyn ni ddim yn gwybod. Ond un peth i ni'n gwybod yw, y mae Duw goriwch pob dim, ac y mae yn ei ragluniaethau yn gallu peri bod chi yma heno i glywed am ffordd i achawdwriaeth. Pan bwyntiodd y ddynes yn Gatwick at y ddesg, fe nes i deimlo chydig bach yn well, ond dim lot yn well. Pan nes i at y ddesg, lla ddim dweud y rhyddhad. Pan mae 7 o bobl da chi, a bagiau yn bobman, a gwylio'ch blaen chi, a chi wedi bod yn edrych ymlaen am dipyn. Ond chi'n beth, dyna chi ryddhad, dyna chi lawenydd. Roedd y llawenydd hyd yn oed yn fwy pan bues i ar yr awyren. Os ydych chi wedi bod yn ceisio, ac ych chi'n gallu gweld ôl llaw Duw yn eich arwain chi trwy ragluniaethau a digwyddiadau sydd wedi cael ei drefnu ganddo fe, beth yw'r cyngor? Wel, parhewch i'w geisio fel y doethion. Parhewch i'w geisio fe tan eich bod chi'n cael gafel arno fe. Nath y doethion ddim rhoi'r ffidil yn y to, pan ddeithon nhw draws Herod. Nath nhw'n rhoi ffidil yn y to, nath nhw'n barhau. Tan bod nhw'n dod o hyd iddo fe. A dyna beth yw'r neges, os oes na unrhyw neges i chi heno, mae yw hyn, yw i barhau tan bod chi'n cael yr hyn i chi'n ei geisio. Gallen ni fod wedi troi nôl yn y drws yn Gatwick, a gallen ni fod wedi dweud, dyw'r fenyw yma ddim yn gwybod amdano fe, dyw e ddim yn bodoli, a nôl â ni i Gaerdydd. Dyna chi ffwl byddwn ni wedi bod, i fe nôl i Gaerdydd, pan roedd na docyn ar fy nghyfer i ar yr awyren. Ond dyna chi ffwliad mae llawer. Gwrandewch ar y geiriau yma, adnod 9 o'r ail bennod o Fathew. Hwythau wedi clywed y brenin ac eithant, ac wele y seren a welsant, yn y dwyrain a aeth o'i blaen hwy, hyd o'n i ddaeth i a sefyll goruwch y lle yr oedd y mab bychan, a phan welsant y seren, llawen y chasant a llawenydd mawr dros ben.
A phan ddeithant i'r tŷ, hwy a welsant y mab bychan, gyda mair ei fam, a hwy a syrthiasant i lawr, ac a'i haddolasant ef, ac wedi agored ei trysorau, a offrymasant iddo anrhegion, air, a thys, a myr. Dyna i chi lawenydd, dilyn y seren, trwy llawer i broblem sy'r y fod, ac yn y diwedd, yn dod at y baban, a dyna chi lawenydd i weld y seren, ond dyna chi lawenydd o weld y mab, ac yna'n gallu rhoi i'r rhoddion. Wel, beth amdano chi heno? I ni ddim yn gofyn i chi ddod at unrhyw faban, mae noson y garolau i wi. I ni ddim wir eisiau siarad am yr genedigaeth, mor bwysig yw e. I ni eisiau cyfeirio chi at y groes, achos dyna pam dath Crist. Fe ddath Iesu Grist i'r byd fel baban mwyn mynd i'r groes. Yr oedd wedi cael ei drefnu yn rhagwyddoldeb. Dyma oedd y ffordd y byddai'n bosib i bobl cael maddeuant pechodau. I ddod at groes Iesu Grist. Ar y groes, fe gymerodd Iesu Grist y gosb am bob un pechod yr ydym wedi wneud. Ac os dewch chi fyna, os dewch chi yn llwythog ar eich taith chi, trwy holl rhagluniaethau bywyd, os dewch chi at y groes, ac at droed y groes, ac yna'n dod â'ch holl bechodau, dowch yn waglaw, pidwch yn dod â gweithredoedd da, pidwch yn dod â'ch ymdrechion, dowch at y groes a dwedwch does gen i ddim byd i gynnig ond fy mhechod. Ac yna beth sy'n digwydd? Y mae Crist yn cymeryd eich pechod, ac y mae'n hoelio fe'r groes, ac mae'n cymryd eich cosb yn eich lle. Ac wedyn, fe gewch chi lawenydd. Mae'r gwirth yn digwydd wedyn ni. Dyna pryd ych chi'n dod yn Gristion. Does neb yn dod yn Gristion, ond i bai bod nhw'n dod at y groes. Allwch chi gan i faint bynnag mynwch chi o garolau, pa mor hyfryd yw nhw, ond os nad ydych chi'n dod at y groes, yna fedrwch chi ddim dweud eich bod chi'n Gristion. Allwch chi fod yn Gristion cyffredinol a ticio'r bocs, mewn unrhyw holiadur llywodraethol ar gyfer i weld faint o bobl crefyddol sydd ar ôl yn y wlad, ond dwi'n am golygu dim byd. Ond os ych chi am fod yn Gristion yn ôl gair Duw, mae'r rhaid dod at y groes, a mae'r rhaid dod gyda'ch pechod ac edifarhau, ac wrth ddod mae Iesu Grist yn cymryd eich cosb. Ac mae ei waed a darlun yn yr ysgrythur yw, mae ei waed yn golchi chi'n lan, yn wynach na'r era. Ni wedi canu amdano fe tro nos. Ni wedi canu amdano fe. Ac fe ewch chi ffwrdd a phan welsant y seren, llawenachasant a llawenydd mawr dros ben. Yr oedd na lawenydd mawr, fe fydd rhyddhad. Chybod ges i rhyddhad. Ar ôl poeni ar hyd y ffordd. Chybod, mae dod yn Gristion yn gallu fod yn brofiad llawn poen. Lle chi'n poeni am y peth, mae yna eogrwydd, mae yna deimlad o fod yn ragrithiol, mae'r holl deimladau yma. Mae yna broblemau, mae yna siomedigaethau, mae yna gymaint o bethau. Dwi wedi gweddio, na dim byd digwydd, dwi wedi darllen gair Duw, na dim byd digwydd, dwi wedi dod i'r capel, a dim byd wedi digwydd. Ond chybod beth, dyna yw dod yn Gristion. Tan bod chi'n dod at y pwynt, bod chi'n dod at y groes. Ac trwy'r rhagluniaethau Duw, fel y seren yn arwen y ffordd at Grist, wel, ni'n gobeithio efallai heno yma. Rhywsut yn rhagluniaethau Duw i chi wedi dod i'r man yma heno i cael clywed am y neges yma. A'r gobeith yw fe gewch chi'r llawenydd a'r rhyddhad mwy. Mae'n fwy o rhyddhad na gallu mynd ar wyliau. Mae'r llawenydd y gewch chi pan ddewch chi at Grist a cael y sicrwydd ei fod yn maddau eich pechod yn eich golchi chi'n lan, mae'n llawenydd na wyr y byd amdano. O be newch chi? A fydd blwyddyn arall yn mynd heibio. Blwyddyn arall. Pwy a wyr? A fyddwch chi yma ym mhen blwyddyn. O, ni wedi colli'r rhaid o, ac dyna i chi golled anferthol. Ond mae'r golled yn lleihau rhywfaint. Os allwch chi ddweud hynny, dwi ddim yn lleihau, mae'r golled yn anferthol. Ond chi'n gwybod beth sydd yn gwneud ychydig bach yn haws yw gwybod heno yma. Maen nhw'n gallu dweud, maen nhw'n gallu profi, maen nhw'n cael golwg ar yr Iesu.
A maen nhw yn y nefoedd. Pam? Achos y ddau ni'n sôn amdano yn ystod y flwyddyn diwetha, fe fuo nhw at y groes. Yr oedd hanes y ddau yn mynd at y groes a derbyn maddeuant. Ac felly i sicrwydd maen nhw'n gallu dweud eu bod nhw'n y nefoedd, wel, rhaid dod at y groes. I ni'n canu am y preseb ac am Bethlehem, ond Calfaria i ni eisiau cyfeirio chi ato. Wel, ni'n mynd i orffen trwy ganu carol arbennig arall. Rhif 15. Heddiw llawen ychwn, na foed neb yn drist, mewn carolau seiniwn foliant Iesu Grist. Dyma ddydd ei eni, heddiw daeth i'n byd, teilwng ydyw moli uwch ei isel gryd. Ac yna drwchwch mae'n mynd ymlaen. Heddiw ganed ceidwad. Mae'n ni'n canu'r geiriau yma, mae'n syrthio oddi ar y dafod yn diwe. Ac eto gyd beth ni'n canu? Ceidwad, gwaredwr. Mae'n achub ni o beth, o golledigeth, o'n pechod ni. Heddiw ganed ceidwad i holl ddynol ryw, mewn ymddarostyngiad Crist yr arglwydd yw. Dyna iaith angylion, dyna iaith y nef, wrth fi geiliaid tlodion pryd y ganed ef, canu na'r angylion, canw ninnau nawr, seiniau telyn calon, y glod yw gariad mawr. Iesu, bendigedig, fyddo pwnc ein can, fore di nadolig yn ei eglwys lan. Pam ei fod yn fendigedig? Wel, fe gymerodd ein cosb ar y groes. Mae'n rhoi bywyd tragwyddo. A pob un sydd yn dod at y groes, mae wedi addo na fydd yn gwrthod neb. Wel, gadewch i ni ganu'r carol yma, rhif 15, gewn ni sefyll i ganu hon. Cyn i ni orffen mewn gweddi, licen ni, ta'n neud hwn bron byth, ond licen ni ganu'r bennill olaf na eto. Ac cymerwch hwn fel her. Y dyddiau yn fregus iawn yn dydyn nhw. Ac os nad ydych chi'n gwybod eich bod chi yn gadwedig, yna ystyriwch yr un bendigedig i ni newydd sôn amdano. Wel, gen ni ganu'r bennill olaf yn unig.
nawr byddai di ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw, a chymdeithas yr ysbryd glân, fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.